vlogy, my like mini reisivlog Stockholmi ja ma olen siin oma kaksikjaga, kes filmib praegu. Ja praegu me oleme Tallinna lennujaamas, ootame oma etseks boardida ja meil lükkas see lend juba mingi tunnega. Tund ja 15 lükkus edasi, nii et oleme siin saanud tükk aega juba istuda, aga siin kohas on hästi mõnus nagu soe vähemalt, et pigem võib isegi öelda, et veits pole. Aga jah, nii huvitav on see, et me oleme näinud tuttavaid, kes lähevad ka sinna kontsertile. Ja kui ma kodus eile teile ütlesin, et ärge muretsege, kui teid ei tea seda artistist, sest tundub, et on ikka inimesi teisi, kes teavad seda artisti, nii et sõike tore lugu. Aga jah, lihtsalt ootamegi, et saaks minna. Ja siis ma ei tea, mis keel me Stockholmi jõuame, aga näeme seal. Tere tulemast Stockholmi, me oleme lõpuks oma hotellis ja lend oli väga lühikene, aga lihtsalt siia hotelli saamine võttis meil natuke aega, sest me ei olnud päris kindlalt valmis vaadanud, kuidas siia kesklinna poole või noh, kuhu meil vaja minna on. Me ei teanud täpselt, kuidas me tuleme, sealt lennujaamast siis meil läks veits aega, aga tulime siis selle rongiga kesklinna ja siis võtsime takso ja nüüd me oleme siin hotellis ja meie hotell ei ole nagu otseselt kes nagu päris kesklinnas, meil on mingi 2 kilomeetrit eemal ja see, et me peame suhteliselt vaevaliselt sinna tagasi minema, kui me tahame, nii et me otsustasime, et täna me ikkagi poodides ei lähe, kuna me jõudsime, noh, kell praegu hakkab 6 saama õhtul, nii et jah, siin pannakse riidepoed juba kell 7 kinni ka vist enamus, nii et täna siis oleme siin enda hotellis ja me lähme, käime toidupoes, ostame mingid snäkke, et oleks hea pärast mõnus levotada ja me ei ole söönud alates sellest Tallinnast, nii et meil on väga kõhti hellistalt. Ja siis me õhtul lähme siia alla restorani ja vaatame siis, mis me veel teeme. Aga tere tulemast, mul on hea meel, et me jõudsime lõpuks hotellist, mul selle lennu ajal tuli sükk uni peale, et ma üritsin mitte magama jääda. Aga näitan teile pärast ringi. Praegu esimene mõte on käia rutupoes ja siis tahaks süüa. No nii, me tulime nüüd Liinaga õhtusöögile siia hotelli restorani. Suht kõvasti muusika, ma kunagi ei tea, kas sa jääb kuulda, et ma räägin. Aga siin on siit hästi mõnus atmosfäär ja mõtlesimegi, et me hakka täna siis sinna päris kesklinna ronima, et homme on big päev ja oleme siin täna kasutama siis oma hotelli võimalusi ja vaatame siis, kuidas toit maitseb. Food on kohal ja mul on siin kokteilikene ja pizza muidugi. Liinal on siin mingi pasta ja espresso martini, nii fancy juban. Kell on 9 õhtul, meil on õhtuseks söödud. Peab ütlema, et me ei kumbki eriti rahule, sest toit oli lihtsalt väga spetsiifilise maitsega. Ja nagu hinnad olid päris krõbedad, mingi 20 eurot oli pizza ja noh, põhimõtteliselt kõik pearoad olid sama hinnaga ja valik oli ka väike, aga see oli täna ikkagi suht lihtsuse nimel, et me peaks kuskile trippima hakkama, et süüa saada ja meil olid täiesti kõhud nii tühjad. Nii et vähemalt kõht on täis ja nüüd me oleme siin toas ja täna lihtsalt chillime ja ma arvan, et üritame suht varakult magama minna. Õnneks siin saab vaadata Netflixi. Nii et varsti ma arvan, ma käingi pesus ja siis lähen siia teki alla, sest mul
meil on nii palju hea, sest me käisime juba poes. Meil on vaja snäkke süüa. Ja tegelikult ilgi magusataks küll. Aga ma arvan, et ma täna väga rohkem ei vlogist. Ma olen nii väsinud. Kas te näete mu silmades? Ma pean hooli tegema. Tungival soovil. Jälle, ma alles teile eile näitsin teile, kui ostsin mingit jama poest. Täna jälle. Nii, ma ostsime küpsiseid, mis on niisugused... Me ostsime samasuguseid Soomas, kui me käisime ükskord. Need olid väga head, niisugused nagu odavad küpsised, aga need olid nagu hea maitsega. Siis on meil siin kaneeli saiake, sest me kõik teame, et Rootsis kaneeli sai on mingi oma ette teema. Tundusid väga head. Siis on meil väiksed mini küpsised, lihtsalt hea snäkkide, kui on isu. Siis on meil väga suur pakk krõpsu. Oh my god, seda ma ei mäletanud. Meil on reast nii palju. Siin on Tosca koogikesed väiksed ja tundus lihtsalt sõike hea pakk kahe peal ära jagada. Nii, ja siis on meil siin, okei, see ei lõppe lihtsalt. Kummikommid väiksed. Siis on meil siin väiksed vorstisnäkid. See on salami. Ja nüüd on meil joogid. Nii, mina kõigepealt võtsin endale ühe Red Bulli, sest mõtsin, et on hea seda juua. Seega, vaata küll, mis on. Siis ma tahtsin proovida seda vanilli Coca-Cola siirot. Ma arvan, et ma olen kunagi isegi joond vanilli kokkakoolat, aga ma ei mäleta praegu, mis maitsega see on. Siin on friid, aga see on täiesti täis. Aha. Okei, mitte täiesti. Liina võtsin tule ühe Pepsi ja kokkakoola cherry maitsega on cherry. Ja teata, kui raske oli leida hotelli, kus oleks külmkapp. Jaa, kus suures oli tõesti. Üllatavalt raske missioon, et külmkapp ja mis see teine asja oli, ma ei mäleta. Ma ei tea, igatahes, ja noh, ma tahtsin, et toa suurus oleks selline, et ta ei ole mingi 15 ruutusest või väiksem isegi. Mõned need toad on lihtsalt nii väiksed, et ma vaatsin selles suhtes ka, et oleks normaalne toa suurus. Ja seda me vähemalt saime, kuigi me ei ole nüüd nagu täiesti kesklinnas, aga noh. Me elame üle selle, me saame homma hakkama selle seiklemisega ja siis ei ole üldse midagi hullu. Aga jah, siin oli meie majustuste hool, mida meil on aega ja noh, kaks päeva siis veel majustada. Me teemegi teed ja vaatame sarja, see on küpsisti lihtsalt, siis me näeme niimoodi. Good night! Näeme! Tere hommikust, on uus päev, ehk siis laupäev, kell on 20 ja me läheme sööma. Kahjuks me ei saanud kumbki eriti hästi magada täna, mis on väga-väga halb. Ma just lootsin, et tuleb selline hea sügav hotelli uni, aga meil oli liiga pala. Oleks võinud selle toatemperatuuri madalamaks panna ja ma ei tea, kuidagi üldse. Ei ole nagu hea uni, aga läheme sööma hommikust, loodetavasti saame energiat ja siis läheme juba mingi hetk kesklinna ja ma räägin pärast siis lähemalt meie päeva plaanid. Kõhud mõnuselt täis. Hea hommikusek oli ja meie lemmikosa oli seal see, et seal oli üks üks suur vahlimasin, kus sa said siis ise tainast valata sellest pudelist ja oh my god, need vahlid olid nii head. Me peame neid kindlasti hommaga sööma. Aga võtsime talle kohvi kaasa ka ja nüüd teeme siis kiire plaani tänaseks päevaks.
kuna meile ei jõudnud kesklinna shoppama minna, siis me lähme täna, siis kui me valmis saame, lähmegi kesklinna ja peame mõtlema, mis keel me sinna kontsertile paika lähme, sest nüüd on kõik suhteliselt kaugel, niimoodi, et me peame minema kesklinna, siis me peame tulema tagasi, et sätida ja siis sinna kontsertipaika ja meil on vaja transport. Ei ole kaugel. Ja kui minna taksoga, siis ei ole. Aga me ei tea, oleme imestunud, et miks esiteks nagu mind väga üllatas, et ühistransport on siin nii kallis. Ma reaalist isegi ei süvenenud, sest kõik Euroopa kohad ja kus ma olen käinud, nagu ühistransport ei ole mingis siukene summa olnud, et sa pead nagu reaalist mõtlema selle peale. Ja teiseks nagu siit näitab kesklinna kahe transportiga, mis on imelik, sest nagu üldiselt ikkagi, kui me vaatame endale hotelli, siis mida, kui on nii keeruline minna, siis ma ilmselt ei oleks seda valinud, aga ma ei tea, ühesõnaga. Võibolla me lähme taksuga, võibolla me vaatame, kuidas see bussi teema ja värk siin on, aga me natuke sätime. No nii, siit tuleb meie väike hotelli room tour. Ühesõnaga, siin on siis uks, lilla suur uks. Siin on meie riided. Kahjuks siin ei ole seda pikka peeglit, mis võiks täitsa olla siin kuskil. Siin pool kunagi oleks natuke siin, aga elame üle. Siis siin on väike riidekapp, kus on Liina pani juba oma mõned riided siia. Väga tore. Ja ma juba eile kasutasin seda triikrauda, sest mul oli bluusni kortsus. Ja siin on siis see külmkapp ja safe. Ja nagu meile korra mainisime ka, siis see külmkappi leidmine oli lihtsalt väga millegi pärast keeruline. Aga näete, siin on meil täitsa olemas ja panime oma eile ostatud joogid siia. Siis ma näitan teile kiiresti vannituba, see on siuke täitsa tavaline vannituba, aga väga hästi ajab asja ära ja suur peegel. Siin on päris hea nagu valgus selles suhtes, et ta ei ole... Okei, see on veits kollane, aga ma ei tea, minu mõelest nagu piltide peal jääb kuidagi ilus selline valgus. Ja on siis meie asjad. Imestan, et see ei olegi väga asju täis, sest me võtsime minimaalselt neid igast vedelike asju. Nii, siin on peegel ju, jah. Siin on siis suur peegel ja väike tumbakene, minu kohver. Ja siis teleka see, kapp või riiul, kus on siis telek. Ja siin on meie voodid ja Liina lehvitab. Ja siis mina magan siin pool. Ja öökapp on ka olemas, saab asju hoida. Ja meil on siis see twin room, et tegelikult siin on nagu kaks erinevat voodit. Ja siin on tore siuke loungeimis osa ja mulle hullult meeldibki, et siin on nagu ma eile juba mainisin, on ruumi ja siin saad istuda kas või tugitoolis, kui sa ei viitsi mingi voodis olla. Ja siuke mõnus. Ja viimane nurk on siis lauakene. Ka hästi mõnus, et on ruumi, kus istuda ja saab. Siin ka ennast peeglist vaadata ja meikada, kui tahad. Ja vaade, mingi väga erine vaade meil ei ole, aga vähemalt me ei ole mingi esimesel korrusel vaade meie tuale. Väga mõnus tuba on. Aga nüüd me panemegi ennast valmis, et siis linna minna, mitte liiga hilja peale jääda. Minu täna on outfit. Jälle panin selle kampsuni, mis ma eile õhtul pidin. Peale panem, sest teile oli lihtsalt nii külm, et mul oli liiga külm topiga. Aga see on siis see outfit, mis ma kodus välja mõtsin, selline linnas käimis outfit. Panin juuksed kinni ja peale ma panen siis oma mantli muidugi. Ja salli! Siuke shoppamispäeva outfit siis täna. Ja vaatame palju, me jõuame linnas ringi vaadata, aga me lähme praegu taksoga. Ja see sõidab mingi 10 minutit, nii et... Kuu! Aga nii palju poode, nii väikse sildiga. Läheme kõigepealt Hiina trikotisse, sest seda meil ju Eestis koha peal ei ole. Ja pigem käime need kohad läbi, mida meil ei ole.
Aga peab ütlema, et täna selles mõttes ikkagi päris hea ilm, et lund ei saja ja ei ole ka nii külm, kui ei pea väga palju õues olema. Okay, let's do this. Check out done. Yay! No nii, kell on saanud mingi üks läbi. Käisime paaris poes ja issa ma proosin ilusaid asju seal Gina trikotis. Aga ma veel mõtlen, siis tegelikult me jõudsime mingi kolmas poes käia. Ja varsti lähme otsime mingi koha, kus pilte teha. Tahaks natukene eksploorida seda linna, aga me väga ei tea, kuhu poole minna ja millega, et midagi näha. Eks vist kaarti vaatama. Aga näete, ilm on täna väga ilus. Linnas käimine on ikka väsitav tegevus, aga me jõudsime tuppa. Kell on 3:30 ja kuigi ma käisin väga, päris mitmes poes, siis ma väga midagi seekord ei ostnud, aga võibolla homme lähme tagasi kui saame. H&M-ist ostsin ühe mega ilusa topikese lihtsalt, aga siuke lihtne, aga ilus. Ja siis Saaras ma ostsin ainult praegu ühe lõhna, sest ma mõtlesin, et ma nagu olen kuulnud, et see peaks olema mingi hästi kalli lõhna tuub ja see on siuke hea pudel, et saab lihtsalt kotti pista ja peale lasta ja nagu vahepeal on hea, kui on sellised nii-öelda odavamad lõhnad ka endal olemas, et siis ei ole kahju neid raisata, aga jah, selline ei saa isegi hool selle kohta, sest siin on kaks asja. Aga me käisime, otsime tee pealt, meil on siin hotelli kõrval suht selline kiirtoidukoht, nagu Max on põhimõtteliselt sama nagu kõik need kiirtoidukohad, burgerid. Ja otsime friikaid ja kaks kana sandwichi ja nüüd me sööme kõhud täis ja siis me hakkame sättima ja mingi hetk hakkame juba sinna konserti koha poole liikuma. Ma ei tea täpselt, mis keel see artist ise peale tuleb ja ma ei mäleta üldse, mis keel need uksed avati, aga üritame siis olla mitte liiga vara kohal, aga piisavalt, et me näeksime ka seda artisti siis päriselt, sest lihtsalt ekraani pealt vaadata on meid siigav, aga annab tunda, et hommikusöök oli viimane toidukord. Et jah, kõht on suht tühi juba. Vanilli kukkalahti. Ma ei ole väga midagi joont ka vahepeal. Ja üks väga üllatav või selline teistmoodi asin siin Rootsi riiete poodides on see, et enamus kohtades on ise teenindus, nagu isegi H&M-is oli ise teenindus. Ja sul on valikud, kas sa lähed siis tavakasasse või ise teeniskasasse. Ja see on nagu nii lahemine mõelest ja jällegi üks asi, mis võiks Eestis ka olla. Aga me oleme alati kõigest natukene maa selles suhtes. Aga jah, sõike huvitav tähelepanek ja täna oli päris palju rahvast poodides, sest nädalavahetus ja inimesed shoppavad. Aga mõnus oli see, et päike tuli ka natuke aega tagasi välja. Nii et meil on siin tore meelolu, paneme muusika käima, sööme ja siis hakkame sättima. No nii, me oleme valmis, siin on väga pime. Ma ei tea, siin ei ole eriti head seda valgust. Igatahes, siis minu outfit, nagu ma näitsin teile ka eelmises vlogis. Ja siin vasti on nii tasku. Ja panin juuksid niimoodi poole niist üles, sest ma arvan, et niimoodi on mugavam. Ja olemegi valmis ja meil on pikk teekond ees, et sinna konserti paika jõuda, nii et me hakkame kohe minema.
Ja kaamerat ma ilmselgelt kaas ei võta, sest see ei mahu kogugi. Ja seal ma arvan, et ei saaks sissegi sellega, nii et jätkame telefoniga. How's everyone doing? You all right? Tere hommikus, täna on käes pühapäev. Ma ei jõudnud keile pärast seda konsertit vlogida ja mul läks suht meelest ära ka, aga see sai päris hilja läbi, veid hiljem kui seal kirjas oli, siis me trippisime veel koju või noh, siia hotelli ja me jõudsime mingi, ma ei tea, enne 12 vist. Ja me olime nii giga mega hüüpärväsinud, et oli hull. Jõues oli nii külm, aga see konsert oli väga mõnus. Rahvas täega laulis, kuigi nagu füüsiliselt ei olnud nii palju seda kaasaelamist, nagu oleks võinud olla. Kõikegi oli tore ja artisti hääl on lihtsalt nii võimas, et seda juba üksinda või noh, see oli ise juba sõike lahe asi. Igatahes ja tore oli see õhtu. Ja ma ise teiega mõtlesin, et saab siis nagu täna või noh, eile või mis iganes. Et tuleb mega hea uni, eks ole? Aga ei tulnud. Ja ikkagi oli seal millegi pärast palav ja kuidagi märksin kogu aeg üles. Ma ei tea, mis teema sellega on. Et nagu vahepeal hotellides on sul maailma parim uni. Ja siis mõnikord lihtsalt üldse ei saa magada. Ma mäletan, et kui ma ükskord Poolas ka olin, siis oli täpselt samamoodi. Ma ei saanud ükski üldse magada. Ja ma ei tea, mis teema sellega on. Aga täna on ilus päiksepostiline päev. Meil on veel terve päev ees. Ja just käisime seal receptionis ja uurisime siis hilise check-outi kohta, kuna ma teadsime, et bookingus oli siuke info olemas, et saab veid hiljem check-outi teha. Ja me saimegi kella 6 nii-öelda selle aja, et me võime kella 6 toas olla, mis on üli tore, sellepärast, et meil on lend kell 9 õhtul ja lihtsalt hea, kui saab oma asjad, et on rahulikult hotelli ja siis me saame minna linna vastama nii kaua ja ei pea muretsema, kuhu asjad jätta ja mis iganes. Nii et üli tore ja mitte midagi pidanud sellest maksma, et nagu nii kaua toas olla. Ja et üli tore. Ja me mõtleme, et kas minna ülesse sinna sauna, sest siin on see sauna ala ja noh, jõusaal. Aga jõusaal jaoks meil pole toss. Ja ma ei tea, kas viitsiks väga võibolla seal veits kõndida viitsiks, aga ja no väga kaua ei taha tegelikult aega ka raisata, kell on 10, me tulime just söömast ja tahaks täna nagu seda linna ka näha, sest eile me suutsime reaalselt terve päeva veeta niimoodi, et tegame väga midagi sellest linnast, nagu mingit pilti küll, et ei saanud sellepärast, et õhtul, kui me selle metroo ja asjadega sõitsime, siis sai veits rohkem aru, kus mingid ilusamad kohad on, aga noh, pimeali. Tõues ja täna on ikka päris krõbe, kuigi ilus päiksepaisteline ilmal. Aga me tulime siis vaatama rohkem seda linna, sest see, kus meie hotell on, see ei ole nagu eriti kesklinnas. Ja siin on siis kõik need ilusad majad. Aga jah, nii suur tuul on, et ma ei saagi väga rääkida. Lihtsalt avastame ja vaatame, mis ilma jääb. No niin.
otsime Liinaga ühte kohta, mida me nägime enne bussiga sõites ja teadsime, et me tahame siia tagasi tulla. Stockholm Town Hall. Okei. Okay. Igatahes siin on nii ilus need võlvid ja kaared. Nii, nii äge koht lihtsalt. Ja päike paistab siia natukene, nii et saab reaalselt päikese käes on siuke tunne, nagu oleks kevad. Kuigi vahepeal lihtsalt selle ikkav tuul on nii külm, et mul on nina punane ja kõik siuksed jutud. Igatahes mistume siin natukene ja teeme koos pilti äkki. Naudime vaadat ja siis lähme jalutame edasi. Plaanime siis varsti käia. Või noh, enne kui me tagasi hotelli lähme, pole kuskil kohvikus ja siis käime poes. Ma loodan, et ma äkki kuskil näen veel seda Chino trikotit, sest mind jäi painama, et meile seda komplektere just. Sõbrad, me jõudsime tuppa tagasi. Aga tegime oma siis linnatiru ära. Nagu ma seal vahepeal rääkisin ka, siis noh, vahepeal oli suht külm, aga tegelikult väga vedas. Täna oli nii ilus päikseline ilm ja päikemen on täiesti väljas, aga siia hotelli tuppas enam eriti ei paista. Igatahes meil oli päris mõnus edukas linnas käik, sellepärast, et ma sain ka oma selle Chino trikoti komplekti ja algus tegel seda toppi, seda suurust ei olnud, mis mul vaja oli. Ja siis õnneks klienditeenindaja nagu tõi mulle selle õige suuruse ka, nii et täiega hästi läks. Võtsime endale mingit wrapi tuppa ja siis sõime kõik oma need esimesel õhtul ostetud snackid ära, sest meil on veel põhimõtteliselt ongi kõik alles veel. Ja siis me saame rahulikult puhata enne, kui me hakkame siin asju täitsa kokku panema ja siis ma ostsin meile bussipileti, millega peaks saama siit siis lennujaama ja loodame, et kõik läheb hästi selle suhtes, et saame õige, et me saame selle piletiga, sest ja ainuka segadus tekitav asja ongi olnud see, et millise piletiga ja kuhu nagu sõita saab, kuigi nüüd on meil enam-vähem selles suhtes selge, et selle tavalise ühekorra piletiga, mis on siis 3.50, sa saad sõita nagu metro ja bussi ja mille iganes asjaga sul vaja on ja siis seal on niimoodi, et see kehtib 2-15 minutit ja sa võid sõita ükskõik kui palju, ehk siis vahet pole mitme erineva asjaga ja selle ma saime nagu juba selgeks, aga ongi see, et kuidas nüüd siis lennujaama saada niimoodi, et ei tahaks enam selle kalli metrooga minna, sest kui me tulime siia, siis reedel, tulime lennujaamast metrooga kesklinna ja siis seal taksoga ja see metroopilet oli mingi 30 eurot plus siis veel takso, nii et päris kulukas, aga jah. Siin osatakse asjadest raha küsida, nii et Rootsi kindlasti ei ole odav koht, kuhu reisida, aga meil oli tore, on olnud tore reisijamaal. Ja nüüd me lihtsalt puhkame enne, kui hakkame tegutsema ja teeme teed ja lihtsalt vaatame sarja ja chillime oma mõnusas toakeses. Nii, cozy! Aga kohti jätta. Lähme lennuki peale. Oleme jõudnud lennujaama. Ja kell on juba 8. Sellepärast me näeme juba väsinud välja. Tegelikult me käisime, istusime. Jõime veili. Ja nüüd varsti ilmselt poole tunni pärast hakkame boardima. Ja selline ongi meie reis on. Liina, mis sa lemmik osa reisist on? Raske arvata. Jaa, küsimus. Nii väga tore. Aga muidu reisin muljet. No suht vähe jõudis ikka teha selle ajaga. Nagu
Me jah, käisime mingi põhiliselt selles osas, mis ei olnud väga huvitav. Kas jälle Reibelt muudid? Jah. Aga see siit ei huvitav. Vähemalt midagi kellegi. Ja täna on ilus ilm. Jah, nagu Eestiski tundus. Kõik postitsid sellest. No seda jah, aga lihtsalt nagu reedel ei olnud väga seda avastamisvaibi, sest lihtsalt nii külm. Aga ikkagi oli tore. Ja mis kell me koju jõuame? 12. No 11 jõuame lende, nagu Eesti on järgi. No jah, umbes koju siis äkki peale pool 2. Ikkagi oleneb kui pikk. Kui aeglises inimesed on selline. Nii et ma näen teid siis korraks kodus. Praegu. Tšau. No nii, sõbrad, ma olen maadunud kodus. Kell on 12 öösel kohe. Ja uskumata ikka, kui kiiresti Stockholmist lendab siia. See on nagu korraks tõusid õhku ja siis juba maandud. Aga mul on nii hea meil olla tagasi. Oma kiisupoisi juures ja tule muidugi mängud, uju, unju. Igatahes ma vist tellin endale süüa, sest mul on kõht ka täega tühi ja mul ei ole mitte midagi süüa. Ja siis ma lähen varsti magama. Nii et ma lõpetangi selle vlogi siin ära. Oli üks tore väike Stockholmi reisikene ja mõnusad on sellised väiksed reisid ka vahepeal, et ikkagi toredad mälestused ja meil oli väga tore õega koos aega võeta. Nii et ainult positiivsed meele olnud siin kohal ja homme on siis tööpäev, ehk siis ma pean vara ärkama ka. Aga ma olen homme kodukontoris, kuna tahan koos kassiga olla ja selline on meie plaan. Igatahes aitäh, et sa vaatsid seda videot. Ma loodan väga, et sulle meeldis ja kui meeldis, siis pane ikka like ja telli minu kanalit. Võin juba etteruttavalt öelda, et see nädal või see aasta on veel vähemalt 2 reisi asja tulemas. Nii et kui sa tahad neid ka näha, siis pane juba subscribe ja ma soovin teile kõigile siis toredat nädala jätku. Loodetavasti näeme minu järgmises videos. Tšauki!